Allah taalar boro ehsani, onora uggwá ede asé midiya uggwá, ede asé onora hoçiyar midiya hoitó no fari. Bangladecor uggwá midiya ede asé, añáttu interview lodde yián ehsani, cúkuriya. Te añára ekkán freedom de asé añárar genocide remember day, genocide de asé remember goijjum de yián añára freedom loi loi zuwa gorí fari de yián de asé. Bangla sorkaror ehsani, Bangla midiya ólor boro ehsani. Añárattu dilor bútore ekkán guzor de cíccan, añára duniyare awareness gorí farir, hóbor di farir. Toi añárar first aziyar din óilde 25 August 2012, 2017 or mazé yá 6 bosór age ze ekkán mamela añárar uore guzoijjíl, añárare haittíl, maijjíl, fuijjíl, forcibly displace goijjíl, bari gór, geography document, historical document buzáiyore dec ekkán tar ekkán mane mount goijjíl de din yiánore yadgari goríbolla, aziya añára yadgari falon goríbolla, añárare sorkare ijazot diyé de yiánot. Te hísabe aziya añárar óilde, añárattu 430 cán uore fara fura diyé tinnán townot. Endilla Cox's Bazar district ot dile tinnán district or manúic añára eçé así 8 lak 30 házar. Toi eçé así de bútore tin district óilde Cox's Bazar ottu dhoóñr dhoóñr square kilometer sailé ekkán Butidong, ekkán Maungdaw, ekkán Rasidong. Te ettún Butidong ottún 1 lak 45 házar, Maungdaw ottu 6 lak 30 házar, Rasidong ottu 43 házar. Ruáingga ól de asé añára eçé aiyóre están loiyí, zaga loiyí. Bangladecor sorkare focacone añárare zeddúr fare eddúr zendilla kucíc gorí fare añára hábar luwar zebonor mazé decót hái no fari de, loi no fari de. Gór dame háitam aiccí de no añára. Añárar hók án loi, añárattu ze hók kín añárattu hári loiyé, Bormar sorkare planning loiyóre, systematically plan loi, e cíz ín añára fai. Añárar átot loi, añára de asé repatriation ói, nizor bíçat, nizor janor ekkán guarantee loi, nizor de asé citizen loi, nizor freedom loi, zere zen bacinda ól, asá zawa goitté honó kisimor ítarattú akáke nai, endilla akáke sára de asé, añára repatriation ói, añára zodi fari dito gile, añárar baf dadar dinna baf maye zibá biyal bíça, íbar mazé añára zodi repatriation ói fari dito gile, añárar kanuni goutik asíce óile, izzot loi, dignity loi, dignity loi zodi añára zodi repatriation ói fari dito gile, añára háli zaiyum boi, añára eçé están loitam aiccí de no bá ókkol. Añárattu no, nizor wotonor yadgari, añárattu yadgari búli zar goi, zette 5 bosór ói giyé goi, 91 or refugee furan register óiye de, ítarattú bura buri accíl de 31 bosóror. Ítarattú yadgari fora giyói, kiyá? Yadgari yad dala di tumi beggún meçir tole goilló de étalla. Yá gura gura hodún uçé de ítara hoó de dec yián falla. Añár tirkucót mazé beng bole, beng uggúa añár tirkuc faile yiánore doriya buli tháre. Toi añárar koume iínore cánti buli tháre, duniyar mazé refugee hoó de lokob íba. Íba ki lokob de yián zodi zánti, raite dine 6 mac cánti. Sukóttu faní bade abar lou neilto, rokto bair óito. Refugee bawa hoó de, refugee zindigi hoó de, refugee life hoó de yián ki cíz? Te hísabe añárar hók kore, añárar hók kín loi, onorare buzái di. Repatriation loi. Añí citizen maigga, añáttu NVC hoó de, añáttu hoó no forer. NVC laikkó no añára. National Verification Card verify goijjí de añára 1947 or mazé. 1947 or mazé añára verify gorí félaiyi. Zehetu Bormare azad loibar cómot añárar fúañti Abdur Razzak ar Abdur Rashid moijjé. Edin añárattu verify ói giyé goi. Añárare 1000 kisimor NVC dógga, añárattu NVC no lagir, inor hotá añáttu hoó no forer. Añárar citizen be lager. Citizen lager de, citizen nuwa lager de no. Citizen honna lager de ze, ziyán lo félail. Añárattu AIVTG, MDW, RTD, zin ami udamme bundange ókkol accíl añárare, yai temporary white card gorí diyére lo félail diba, cíci in belo jana nuwa sára to kessú magidde nai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.